Góðan daginn, þetta Salvör Gísuradóttir og þetta leksía í Inkscape vektora teikniforritinu eða vegur teikniforritinu og í þessari leksíu, leksíu númer 3, þá ætla ég að fara í hvernig er svona, við gerum notum skipununa sem heitir PATH og setjum saman ferla eða hluti í þessu forriti á ýmsa vegu til dæmis tökum tvo hringi og setjum þá saman eða þá við búum til gat, tökum einn hring og búum til gat og annan hring og hvernig við tengjum saman svona ferla eða path og vinnum svo með svona object eða hluti og hlutirnir geta verið bæði ferlar en þeir geta líka verið myndir sem við tökum inn í þetta forrit annarkvort SVG myndir, vektora myndir sem við fengið í Open Clipart en við getum líka tekið inn PNG myndir eða JPG myndir og reynda líka GIF myndir og við getum reynda líka tekið inn PDF skjöl en það ætla ég að taka fyrir aðeins seinna en svo við höfum svona eitthvað skemmtilegt viðfánsefni þá skulum við aðeins huglega og hafa það viðfáðsefni að við ætlum að búa til svona babúskur eða rússneskar brúður sem oft eru svona hver inn í annari og þær eru svona eins og kona og með svona slæðu og síðan er hún hugsaðlega með sjal eða í einhverju treyju og í pilsi með stundum með svuntu og svo eru svona alls konar skreitingar og mismunandi litin og svona bara til þess að ímynda okkur að við séum að vinna eitthvað þá er ég með hérna þrjár myndir svona sem að þannig að við værum til dæmis að vinna fyllt mynd þar sem að við ætlum að endurtaka sama formið svona einfalt babúsku form og hafa kannski mismunandi litir eða munstur Og við þurfum að æfa skipanir til þess að breytum líti og munstur og líka til þess að klippa í sundur. Sjáðu ef við verum búin að búa til svona form á babúsku eða einhverju brúðu og við þurfum klippa í sundur til þess að mála til dæmis neðri hlutan væri pils og efri hlutin væri treyja. Og Ég ætla þá bara að byrja á nýju blaði, hérna, file og new, bara default. Og aðeins að ég get verið með mörg skjöl opin inn í Inkscape, en aðeins að rifja upp, ég ætla að gera hérna tvo hringi, einn svona hring og einn aðeins minni hring og ég held ég að við farið í þetta í fyrirlaxíum en ég ætla að fara hérna í skipununa hérna object fill and stroke þar fyllum við hringina segjum, og líka hvað á að vera sjáði það er fyllum hringina, þá get ég haft hvaða lit sem er í hringnum og ég get valið lit hérna fyrir neðan og það er svona sleðið sem ég geti valið lit og ég ætla nú bara að hafa hann hvítan núna til að byrja með já, kannski hafa hann græna svo ég sjáu ef hann er gagsar og sjáu þessi ég er búin að breyta því þannig að þessi litur þessi hringur er grænn og síðan gæti ég haft umgjörðuna utan á hringin eða línuna utan á hringin þá fer ég hérna í stroke paint sjáði hakið hérna uppi þar er fjögur hak fill stroke style og ef ég myndi smella á exit hérna þá er ekki megin lína utan á hringin en ef ég smelli hér á flat color þá er litur utan á hringin Og ég get valið hvaða lit og segjum ég ætla bara að hafa svartan hérna og síðan gæti ég að fara í stroke style hérna og þar myndi ég velja
hversu breið lína væri og segjum að ég ætla að hafa hana fjórir bara svo sjáist vel. Sjáðu að það var hringurinn grænt hringur. Og ef ég teikna núna annan hring þá færi hann sko seinasta. Það er þannig inn í kerfinu að, til að byrja með að það sem er seinasti valið. Semst að núna alltaf ef ég, en ef ég myndi breyta þessum hring, smella hérna á gult, þá verða það næst í teiknað hring, þá kemur hann gulur. Ef ég vel, ég ætla að gera svona smá prufur og þurka svo bara út hérna með að smella á hringin og íta svo bara backspace. Þá get ég þurkað út hringin. En það bara þurku þennan hring og teikna svo annan stóran hring svona. Stærri af því að hann kemur og ég ætla að færa hann svona því ég ætla að búa til babúsku sem er búin til úr þessum tveimur formum hérna og ég ætla þess að bara setja þau svona saman þessi tvö form svona og nú ætla ég að velja þau bæði þá held ég nauð sýft og smelli á annað sérst ég vel eitt held niður sýft og smella á hitt. Eða þá ég geti, ef þetta verið samlíkjandi eitthvað valið, þá geti ég farið yfir allt og það myndi vera sama. Nú er þetta hvort ekki valið og ég ætla að búa til einn hlut úr þessum tveimur hlutum. Og það sem ég verð þá að gera er að fara hérna í path og velja það sem að stendur union. Sjáðu, nú er þetta orðið svona einn hlutur. Þannig að nú get ég hreyft þetta og er þetta alveg bara einn hlutur og ég get ekki tekið það neitt í sundur aftur. Þetta er orðið bara einn hlutur, þetta er ekki þannig að ég sé neitt að grúpa það saman, ég ætla að færi það á eftir og heldur er ég bara búin að búa til einn hlutur þessum tveimur. En ég ætla aðeins að hafa meiri svona ávalari línur, ekki láta þetta skera svona inn að þetta voru tveir hringir. Þannig að ég ætla að fara hérna í það sem að edit path by note, smell á það. Og sjáðu að þá kemur svona litlir, geti farið hérna inn og smelt hérna aftur, sjáðu að þá kemur, hérna zoomir aðeins inn, þá sjáðu að það kemur hérna svona notes og það sem ég geti gert er að ég get fært þetta fram og tilbaka þetta notes hérna en það sem ég ætla að gera er að ég ætla að láta bara þetta og þetta koma bara Þú veist, það hafa þetta svona ávalt, þannig að þessi er bara ofaukið hérna. Þannig að það sem ég ætla að gera, henda þessari nót út, þannig að ég held niður allt ger og smelli og þá detta þetta út. Held niður allt ger og smelli hérna. Þetta var nú kannski ekki alveg að gera sig hérna, en þá eru svona hver af þessu nót er með svo kallaða handel. En svona eins og handföng og ég get farið hérna breytt og svona lagað þetta aðeins, gert þetta aðeins ávalara. Og sjáðu þið, ég svona bara er að gera og segjum að ég sé búin að gera þetta svona nokkuð ávalt. Þá ætla ég að fara og gera, sjáðu þið, Það var slæða utanum. Byttum við. Það er Já, kannski byrja á því að skipta þessu bara tvennt. Ég ætla að skipta þessu, þannig að ég ætla að lita efri partinn hérna og ég gera kannski eitt andlit hérna. Svona. Þetta er að vera andlit og ég ætla að gera það svona andlit lit hérna. Síðan það sem ég ætla að gera núna er að ég ætla að skipta þessum græna hérna í tvo parta. Þannig að efri parturinn hann er á að vera öðruvís á litin. Þetta veri kannski pils þetta neðra. Og þá geti ég farið hérna í það sem að stendur Bezier curves til dæmis og ég ætla að fara hérna að búa mér til svona eitthvað hlut hérna bara og
Sjáuði, ég ætla að skera þetta í tvennt. Og þá vel ég þennan efri hlut, efri object eða path sem ég hef búin að gera. Og ég ætla að skera þetta hérna sem er fyrir neðan, frá hinn. Og síðan held ég nú shift og vel það sem er fyrir neðan. Menast að það sem er fyrir neðan, það er það sem er skorið. Og fer svo upp hérna í path og segi division. Og sjáði að það sem að gerist þá er að þetta er komið í tvennt. En það er reyndar að bæði í sama lit, en ég geti núna farið og litað, sko, þá er, sem sagt, ef ég litað efri partinn, þá er það alveg hérna, óháð hinu vegna þess að þetta eru bara tveir ferlar, ég get dregið af mér séu svona sundur og það sem ég ætla núna að gera er að ég ætla að gera slæðu, næ, svona já, svona líka svona slæðu bara, en hvað heitir þarna, þetta taka hérna, úps, voru þetta aðeins fyrir, ég ætla að taka hérna aðeins andlitið sem ég frá en þess að ég ætla að búa núna til slæðuna og ég ætla að skera hana líka svona út svona sitt hvora megin þá fer ég svona cirka svona að skera þetta hérna út kannski ekki alveg og á sama hátt þá ætla ég að velja þetta tvennt þetta er bara svona sem ég verið að gera annan áður og þá ætla ég að segja hérna division þá er ég búin að skera þetta í tvennt þennan part og svo ætla ég líka að skera hérna bara svona óps, ég fór aðeins vitlausu, ég valdi vitlaust verkfæri ég ætla bara að þurrka þetta út hérna það var ekki þessi blýantur, heldur er það þessi Bessier Corvs sem ég ætlaði að nota það skera bara svona ykkur meginn, ég ætla að skera hérna þessu smá stykki út úr þessu og vel þetta tvennt og segi svo path og segi svo division alveg svo á það og þá er ég búin að skipta þessu hérna í nokkra hluta geti haft þetta þennan svona ég geti þess að haft þetta öðruvísa lítin en ég ætla að hafa bara gerði ávart eitthvað strik hérna bara þurrka það ég er ekkit að segja þetta sín eitt voðlega flott hérna hjá mér og síðan ætla ég að setja andliti hérna og það sem að ég ætlaði svo að gera er að kannski að setja, finna mér einhverja skreytingar á, já, ég ætlaði nú bara að hafa einhver svona einföld augu og fjölfölda þau ef að ég er búin að gera eitt allir að segja bara Ctrl-D og færa það og gera annað. Og síðan ætli ég að hafa bara munnin, það var bara svona eitthvað strik sem ég geri hérna. Og ég geti haft strók til að hafa striki breiðara. Og nefið ætli ég bara hafa svona einfalt. En ég ætla að finna mér einhverjar skreytingar. Ég ætla að þess að zoom vera út núna svo ég hérna sjá þetta aðeins betur og nú ætla ég að fara og segjum að ég hafi tekið á open clipart einhverja mynd já, ég ætla að fara hérna í import og finna mér einhverja mynd hérna
Ég var með mynd af slaufu einhvers staðar, að finna hana. Bittu nú við, hvað er nú þessi slaufa? Rauði slaufa hérna. Og ég ætla að setja þessa slaufu hérna á slæðina. Þessa slaufu fékk ég semst open clipart. Og ég gæti reynda líka fjölfalda þessa slaufu. Ctrl-D, fjölfalda hana og breytt litin á henni. Ég geti tekið henni sundur, svo hún er eins og myndir, þá er hún oft sko sett saman úr mörgum öðrum meiningum. Þannig að ég gæti farið hérna í Object, Ungroup og tekið þær einingar í sundur og breytt til dæmis lit á þessari stjörni ef það passaði mér ekki að hann væri í svona rauð. Þá kannski breyti hann og hef hann að gula. Nú vantarlega geta málega hann allir einu. Síðan geti ég farið núna yfir hann alla og sagt Object, Group. Og þá er ég komið með slaufu sem er gul. Það er svona meira kannski einlitar og myndi kannski passa betur fyrir mig. Reynda myndi ég kannski vilja hafa hann svona græna strók. Kannski græna og með eitthvað öðruvís á litin. Hérna, ég sé að ég sé að þetta var eitthvað að mislukast hjá mér að litirnir, þannig að ég ætla svona bara að henda þessar út og hafa hana bara rauða og setja hana hérna. Og á sama hátt þá að ég geta svona tekið eitthvað skraut og sett hérna á babbúskuna og ég ætla að reynda að bæta við, reynda líka segjum að ég ætla að taka hérna pilsið. Og nú ætla ég að klippa það út, þannig að það sé svona þetta, ég ætla að klippa þannig að þetta sé svunta. Þá smelli ég á þetta pilsið og smelli svo á hringin hérna og segi svo path og division hérna. Þá er ég búin að klippa þetta hérna í tvennt og þá geti ég haft slæðuna einhvern veginn öðruvís á litin, nei, svuntuna einhvern veginn öðruvís á litin. Og svo geti ég fært þetta hvort vegja aftur tilbaka. Ég tók þetta bara aðeins frá að því mjög svo erfitt að vinna með þetta. En segjum að ég sé núna búin að búa hérna til þessa babúsku og nú vil ég fjölfalda hana, þá dreg ég bara yfir hann alla. Dreg hann hérna til hlýðar og ég ætla að gera aðra og segja Ctrl-D og setja hana hérna til hlýðar af því að nú geti breytt henni. Og ég ætla aðeins að, það er aðeins eitt sem er svolítið óþægilegt. En maður, sko, ég get farið yfir svona marga hluti sem ég sett saman. En svo ef ég gleymi kannski einum, þá færist hann ekkit með og breytist ekki með. Þannig að í þessu tilfelli eins og þessu, og vektorateikningar eru oft settar saman úr mörgu, þannig að þá sniðut að grúpa þær svona saman með því að fara í Object og Group. Og þá er þær sko eins og einn hlutur, en ég get tekið þær alltaf hvenær sem ég vil í sundur. Og þessi eini hlutur, hann ég get hérna fjölfaldað hann alveg einan sér og hann færist alveg sko Ctrl-D, þá er ég að taka afrit að þessu minna hluti hérna.
Og svo get ég minkað hann líka og nú ætla ég aðeins að fara í hvernig við minkum og stækkum hluti og hvernig við snúum þeim. Sko, ef ég smell á hlut og ég hérna á Já, ég með upptöku í gangi, hérna stöðu.